สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เช้านี้ครับ วันอะไรเอ่ย วันนี้ มาฆบูชาครับ วันมาฆบูชาครับ มื้อนี้เฮามาทำบุญอยู่วัดกันนะครับ ครับ บุญอยู่วัดกัน เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปใส่บาตรกันนะครับ เข้าไปใส่บาตร ไปไหว้พระใส่บาตรกันนะครับ วันนี้มาทำบุญกัน Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Dipākāra veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna. Hitāya sukhāya sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ saṅkhataṃ hotu. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. ทำบุญใส่บาตรแล้วก็ได้รับพรร่วมๆ กันครับ มื้อนี้อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ ครับ